Oh, tutorial ni grounded lia. Kan tile ngal mo panga hai hemi hi kan khoi nun ber khan ta vocals mix thau kha. He join in the vocals kan khoi te hian thil pakhat kan ti tu chu I effects te khinan delay te mo reverb te kan lo pedu ta ni khi te pai delay engma ka dalo reverb chain chu send tin ti tu ni send kan ti chonom je choi send thon ani khamo thon kan thon do ni chu choi ati da step by step kan tenga e ka delay tanga chain ai vocal si ni send dan chu hold mixer an hai ten mixer vocal si ten katlika hai ama sign ten ka rinei ma f2 ka meta reverb ka te delay emot ka te chai te khinan du chon shadow samnan ten right click kula reverb separator hai ten chain delay ma che hei poi ten ka right click lenga ki delay le reverb bi ki tikhen a box chung om don ta khi engma a shan phala wa chain hei vocal setang ya kan sen don chon o sam do tu hemi vocal si kanina nga ta hian hei hemi hi kan left click zawang chain tikhian ein route ta ni chain in chain kan sen ta tikhian reverb pa khian hemi hi ko effect si ko fri long a chain kan sen top khan tia om chon tian a ring vak don ta ni he ko vel mi den achan chu si channel nia kan vocal si drain ari ti na nia chu I khi kapat niam le longa zeroing ka da longa hei tan reverb te khen reverb ki ka da ki futi reverb khan ta chomsa ka chaning kan ti thin tu chu kan send re chon dry signal hi kan da ten zeroing kan dang dry ho hi chain with thi 100 ta ka da ve thunga chain tu chon 100 khelo pon 100 polo ki 125 ani ki chonin tikhen kan reverb chu mai ta is kan send chon delay te pon vek delay emo chorus te polo ti tala I tian a dry signal kha zero danga wet hi anat zong kan pek tan zong kha a fooling kan peton ti dan ju sena chonin high cut low cut ti te ta hai chu kan shefek to tai ki wa khan chain hei delay pre delay om le ta hei hi pre delay kan ti hiang kan vocals aron zai zo nuwa second en zang eron ri kang ti khami set na kan pre delay mo delay reply joining ki to nen na lo ten ka daveta akar all no khana tur ka chain ki pre delay ki to na gen 156 millisecond gan data chain ai size si chu ki size ki ani lo pon hei ta hen kan left click anga milama hian chain kan mouse kan ti chenga ki dikhen large hole hian kan danga lempui hen chain reverb pa chon decay le damping hi poi mole ta decay hi I reverb a sei zong a khok rei zong khan ta ni ka da wak chinanga chonin hei hi tiang ka tilo ko a tikhen he ko vel mi den chu decay chun ta ni join decay ki ka pot lem lenga ti velek point ti tala poi lawanga ti velekin he ko vel mi den hai EQ ka pe hem himayan thil pakha chu vocal sa hian ka lu leng hai vocal se noi bera hiam hei ka left click anga select a khan gain a in lut thanga fruity sen kan bonga fruity sen gain da chen khi enge tang kai na kan ti chon hei vocal si mul enula hei ka sen na chu master a chuaka le hei reverb a hian chen delay poi du chon ten ti theita delay da don chon hei fruity sen thi hemi vocal sa ka da ka right click don ta ni chen khi ka sen na jong ki moi mai reverb a le delay a ka sen na master nang ki ron lang ta ni chen tuna hen reverb ka da lokanga khi enge tang kai na kan ti chon hemi dry signal hi hemi channel a hian ava sen tani chu ava da lu ta choning kan solo thei reverb chau kha kan ngai tha thei ki tikhinan heta sen thi kan off chin banga reverb hi ki alu thei lo kha bang khan a dry signal kha hemi sen thian heta mi kha ala hemi mute mai la reverb chau kha a login kan ngai tha thei ta chonin EQ kha I khoi le thei ni tu chonin reverb kha tikhan a khok dan zong ka chi du dan in siam to benga chain hemi hi 10 ka da le photang chim zo kan ti dan tu chu ning ka play vek anga he ko vel mi den chonin ta khan na lo teng kanem lu chin photanga he ko vel mi den
kan shet tu chu reverb pi anama du khop mai chu chon headlight te ka man ngai me lo ki tu na pokian 15 vela ki chon 15 vela chon a shet he ko vel mi den ang mal som dong ti khang khating che kan delay the point tenga khong du zong khai setanga tan delay indanga a chain delay chau khai ga thak du na vocal sami fu de seni ten I right likanga delay a khani daga de khan I delay ri khai nga thele thei ta ni chen ki fu de sen tang ka chain bokta I ating effect hi te ka sen kher ti chuan ka vocal som na hemi ka EQ to zong zong noi hen reverb ta taila inte kan tiang heta I mix to sa then khat a frequency a hard so khamo hei teng EQ ho kha I khoi milai kha alova boost le na chin hei te alova nem kang le theina chin nai kha a om wang khan I reverb pia nei ri nei ve do kha bang khan I vocals quality kha apot chele the ta ni chuwang chon teng kan sen anga kan sen na tang hian ten om zia chu channel khata tang I vocal sa revoca reverb lo khan channel shan dei tang khan hei channel dang dei tang khan reverb kha shaning kan pe ka bang khan I dry signal hemi I vocals pa ngai ri kha engma apot cheve la tin chu sen tang kai na ni chikiting che khen delay te ti the ti khan soi tong khan heta ka pe khau zong zong hi vocal strength ka da chon I achang chon EQ ka khoi ma sa chim zo ka compress sang te ma khating khan chain deezer te kha het hemi stock plugin si ka mang big lo ta dynamic EQ ka mang thina ti dia nova chu I video le ka ron ti talanga I dynamic EQ te chonin side chaining ti te side chaining dan di te ka ron ti le do ne choin ta tum video ta chon ti khan du tok phutela video tang le ka in ble zok don ne ja fai chung a si lengom